Oke okay guys, kecil -kecil Lamam. Dulu. Hmm. Kita kita ini adalah gereja yang lama. Kita merenda-renda di kawasan kampung Nong Lamam. Ini hmm. adalah langkau padi mereka nyimpan padi hmm. Oke, okay, sini tempat dorong. Ambil angin Lepak-lepak sini. Bawah pokok sini. Oh. Oke, okay. nah, ini ada angin sampai lepas lepas sini kuat betul juga angin sini Oh, oke. Okay. Nah, lagi santai kawan. Nah. sekolah pemberi yang ke hmm. mahasiswa hmm. Nah, pina itu daun itu. Kayak bungkus kasi lubak layak itu lah Uh, oh, tu ko kami pun kayu inti bab tu. Sumsai ni tu. Oh, inti bab. Okay, di tan hutan pun ada tawa mereka guys. Uh, inilah tawa mereka di long lama di sini guys. Uh. Itulah ada lain di sini. Uh. Okay. Ah uh, ini tempat solo mereka. Hmm. inilah uh, tenaga solar elektrik mereka nah, sini lah jalan pergi sungai sana sungai yang jernih kemana itu? mulai merok mau merok oh inilah sungai-sungai lah, -sungai, sungai berbatu guys. kita ja, meneruskan perjalanan lagi ini kampung yang di tepi sungai yang tadi atau atas tuh yang di kampungan atas bukit Kejar dia balik, tapi dalam pikiran saya tadi di sini banyak pokok. Kalau anjing kejar, kita panjat saja. sampai angin sini hmm. santai kawan, hmm. Ambil angin <tutuk> cantiknya kayu guys nerak keras, kok hmm. oh, betek guys. <tutuk>

kita naik jembatan gantung ini dah hmm. Dian lakau goodbye okay. hmm. okay. jembatan yang mau pergi seberang deh pemandangan atas ini pun cantik ah hmm. oke okay. nah kapan? goyang kapan jembatan nah, kita pergi ke hulu hmm. sebelah ini pergi ke heli oke okay. Oke hey guys, selamat lemai guys. Ah, itu kita akan ke jembatan gantung guys. Kita menuju ke sebrai menuju ke sebaikin. Ha. Hmm. Ah. Kita ya. Uh nak pedak. abek Ya. Welcome to Long Lamam. Ya ya. Oh jan abek. Selamat atai ya guys. Oh. Hmm. Ha. Ah. Jelai jematang gantung. Ah. Bagian sungai Sebelah ini hmm. Sebelah hulu oh. Oke okay. to ujung ya Oke okay. oh, apa macam macam kian kuya di tau ya, jian lakau ya goodbye kuya dia hmm anak be omok mukat ngan pipit tongit tong, tong tajo oke okay, guys tenang nang tenang setengah tu melangkap kesakan tuai nak pun ke Tuhan memberkati kita. Jadi tak be pun bermasalah pinalah atau minta sama yang mengucap syukur lebih tapi...